Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Генералон прокуратура сбӕрӕг кӕндзӕн консервгӕнӕн заводы раздӕры директоры куырдиат не рмӕг у президент ӕмӕ генералон прокуроры фембӕлды тыххӕй. Къуайса цӕттӕ у газификацимӕ, фӕлӕ сӕ нырма хъыгдары мит. Нӕ гимнасткӕтӕ уӕлахизимӕ ӕрӕздӕхтысты Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионатӕй. Генералон прокуратурӕ барадон аргъ ратдзӕн консервгӕнӕн заводы раздӕры директор Пӕрӕстаты Уырызмӕгы куырдиатӕн. Уый тыххӕй банысангонд ӕрцыд президент Гаглойты Алан генералон прокурор Собайты Григоримӕ фембӕлды рӕстӕджы. Уӕрӕхдӕрӕй нӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджы. Генералон прокуратура сбӕрӕг кӕндзӕн консервгӕнӕн заводы раздӕры директоры хъусынгӕнинаг. Президент Гаглойты Алан генералон прокурор Собаты Григориимӕ фембӕлды рӕстӕджы бахӕс кодта ӕппӕтвӕрсыг басгӕрсттӕ саразыны тыххӕй. Ацы инициативӕ баст у интернеты хызӕгты цы мӕнг информаци апарахат ис, ууыл. На днях в юго-осетинском сегменте сети интернет было распространено видеообращение бывшего генерального директора Субира А.В. Парастаева Урузмага Дмитриевича. Озвучены результаты встречи с президентом Республики Южная Осетия. Через некоторое время официальная пресс-служба главы государства опубликовала аудиозапись этой встречи и, соответственно, приложила к этой аудиозаписи стенограмму. 18 марта президентом Республики Южная Осетия Генеральной прокуратуре было отдано поручение проверить сведения, изложенные Парастаевым Урузмагом Дмитриевичем в своем видеообращении, в том числе и на предмет наличия клеветнических высказываний. На сегодняшний день Генеральная прокуратура изъяла видеозаписи обращения Парастаева. Мы запросили стенограмму и аудиозапись происходящего при этой встрече. Президент генералон прокуратурӕйӕн бахӕс кодта, цӕмӕй алывӕрсыг басгӕрстытӕ ауадзой, куыд уый ӕрдыгӕй ӕвӕрд аххосӕгтӕ, афтӕ Пӕрӕстаты Уырызмӕгы архайдтыты фӕдыл дӕр. Сӕрмагондӕй банысан кодтой ацы ӕрмӕджыты парахат кӕнын уыцы нымӕцы Пӕрӕстаты Уырызмӕджы видеохъусынгӕнинаг кӕй сты ӕгадгӕнӕг информацимӕ гӕсгӕ парахат цы ресурстӕ ӕрцыдысты, уыдон баст сты политикон организацитимӕ. Уый та йӕхи рады ӕвзӕрын кӕны сӕрмагонд фарстытӕ ацы архайдтытӕ координаци кӕныны ӕмӕ мӕнг информаци парахат кӕныны тыххӕй. Нами будет назначено в том числе лингвистическое исследование путем сопоставления заявлений Парастаева с действительными и имевшими место быть разговорами и содержанием диалога. По результатам проверочных мероприятий уже будет дана правовая оценка непосредственно высказываниям Парастаева Урзмага, а также официальным интернет-ресурсом, поскольку в случае, если эти высказывания носят клеветнический характер, ответственность несут в том числе и интернет-ресурсы, допустившие распространение заведомо ложных сведений. Производство непосредственно по этому вопросу будет поручено Следственному управлению Генеральной прокуратуры. Генералон прокуратурӕ барадон аргъ скӕндзӕн алы рабӕрӕггонд архайдӕн дӕр ӕмӕ бахъуыды рӕстӕджы архайӕг закондӕттынады фӕлгӕтты райсдзӕн ӕмбӕлон мадзӕлттӕ. Биазырты Стелла, Медойты Ренат, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Активон стадийыл ис горӕт Къуайсайы газификаци. Уый тыххӕй президентӕн хыгъд радта проекты подрядчик Гӕбӕраты Ацӕмӕз. Техникӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕ сты Къуайсайы. Президент Гаглойты Алан фембӕлд Къуайсайы газификацийы проекты подрядон организацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Ацӕмӕзимӕ. Дзырд цыд республикӕйы сӕйрагдӕр инфраструктурон проекттӕй сӕ иу ныртӕккӕ цы ӕнтысты стадийыл ис, ууыл. Банысан кодтой, зӕгъгӕ, Къуайсайы газификацийы проект йӕ активон фазӕмӕ бахӕццӕ. Гӕбӕраты Ацӕмӕзы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныридӕгӕн ӕххӕст сты ӕппӕт ӕрмӕджытӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕй. Нӕ золотовка полностью трубой бынаты. Фурнитура. Трубо мидӕгӕй разводка. Мидӕгӕй иууылдӕр, мидӕгӕй нӕ зыдӕйттӕ хъӕуы трубон иууылдӕр, йӕ пластмасс труба дӕр иууылдӕр, ӕфсӕйнаг труба дӕр иууылдӕр. Ноджы ма дополнительно арӕзт у машинӕ, цӕмӕй мӕнӕ куыд нӕ хъуыды куыд у, خط ماکرن و فیت و مسارازن بودونم ما اینا لوج آب آشری ماشین شمای ويتم نقل مخ يبقى يدوما يفستقرين فلا نوج ما بنات وي ما نشتاو بولس ايول درو بنات وجي سوشيتلا كوسنش خجر ما شتسوكاني فوت مسوره بودون زاگادوف کنن شمای بنات توست كوسينو هم گنن و گش گنن سرازن بنات چی باید الترواليات ما بودون ودون خما مشتت کنم مثلا وزن درشتسم شده شمای نمونه کستوسوستر Гӕбӕраты Ацӕмӕз банысан кодта проект ифтонг кӕй у куыд кусӕнгӕрзтӕ, афтӕ кусӕг тыхӕй дӕр. Уымӕй дарддӕр ма специалисттӕн балхӕдтой сӕрмагонд цӕрӕн вагонтӕ, сарӕзтой дзы хӕринаггӕнӕн объект. Ӕввахс рӕстӕджы рахиздзысты иннӕ къӕпхӕнмӕ. Къахӕн куыстытӕн, фӕлӕ йӕ райдианӕн рӕстӕгмӕ фӕфӕстиат, Къуыдары комы мит кӕй ис нырма, уый тыххӕй. ضبيبات كان الاستكفر بنات من هي تكجميت كي ويتخينا دون دراين تشتت تكوش تكنيكوين تككن لو كان Бебназчид стояк тешеттекенис мотивадын шеттени куттер погода божуй куттер мит ботоя مدى زخمة هون بوج وفتني شتى ده روي دوفنا دوفتا يودا بيغودا شتت اول بودا ما فرسنش كاتشان كاتشان فلا كدا ينام زندara жсту кой фима да мора мит. Юли обукажи. Uz исключительно погода. Не буду кохни بيدوم فلا از نستحق ممكن نزوج وكان بنط الاستغفر وشو سكوخني موليرا خرشتة كانت وكان في جوي دابو شما يخور لستا بيسو كشو مي شتى كان مش زغطوف كان شما يقول وغير كنت كوخون مفتمنو زغطوف كون بنط لوش بيسو. Фембӕлды кӕрон Гаглойты Алан райгондӕй баззад бавдисгӕ хыгълӕвӕрдӕй. Подрядон организацийы сӕргълӕууӕг ныфс бавӕрдта, ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕстгонд кӕй ӕрцӕудзысты бӕрзонд стандарттӕм гӕсгӕ ӕмӕ снысангонд ӕмгъуыдмӕ. Биазырты Стелла, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан хайад райста мидхъуыддӕгты министрады рауӕрӕхгонд коллегийы, уым хыгъд арӕзт ӕрцыд 2025 азы барадхъахъхъӕнӕг органты куысты тыххӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕвӕрццаг аргъ скодта ведомствӕйы куыстӕн. Президент Гаглойты Алан хайад райста мидхъуыддӕгты министрады рауӕрӕхгонд ӕмбырды. Тыхон структурӕты минӕвӕрттӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн 2025 азы сӕ куысты тыххӕй лӕвӕрдтой хыгъд. Фембӕлды ма хайад истой генералон прокурор Цубайты Григори, паддзахадон ӕдасдзинады сӕрдар Юрий Гади ӕмӕ ӕдасдзинады советы нымӕрдар Плиты Анатоли. Ивгъуыд азы мидхъуыддӕгты министрад ӕркаст фыдракӕндты ныхмӕ тохыл баст уӕрӕх фарстытӕм. Мидхъуыддӕгты министр Мамиты Эрислав радзырдта 2025 азы министрадӕн цы куыст бакӕнын бантыст, уыцы фӕстиуджытыл. Органами был обеспечен контроль над оперативной обстановкой республики и сохранена положительная динамика последних лет по сокращению преступности. Всего на территории республики за 2025 год зарегистрировано 108 преступлений, из которых раскрыто 106, что составляет 97,2% раскрываемости. За аналогичный период 2024 года зарегистрировано 119 преступлений, из которых раскрыто 106, что составило 89,1% раскрываемости. Министр ма сӕрмагондӕй ӕрдзырдта республикӕйы районты ӕмӕ горӕты фыдракӕндты рабӕрӕг кӕныны фӕдыл дӕр. Банысан кодта, активонӕй кӕй кусынц куыд Цӕгат Ирыстоны, афтӕ Уӕрӕсейы Федерацийы мидхъуыддӕгты министрадтимӕ. Хуссар Ирыстойнаг мидхъуыддӕгты уагдӕттӕ дӕр системон ӕгъдауӕй тох кӕнынц наркотиктӕ ӕнӕзакъонӕй парахат кӕныны ныхмӕ, банысан кодта мидхъуыддӕгты министр. Мамиты Эрислав куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй фарон баконд ӕрцыд 23 уголовон хъуыддаджы, кӕцытӕ баст уыдысты наркотиктӕ, психотропон ӕмӕ тыхджын буарыгъӕдтӕ ӕнӕзакъонӕй парахат кӕнынимӕ, стӕй сӕ аналогтимӕ. 270 адӕймагӕй фылдӕр конд ӕрцыдысты административон бӕрндзинадмӕ наркотикон препараттӕй кӕнӕ психотропон буарыгъӕдтӕй пайда кӕныны тыххӕй, загъта Мамиты Эрислав. Фӕндагон змӕлынады ӕдасдзинадыл дзургӕ Мамиты Эрислав банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахадон автоинспекци ӕнӕхъӕн азы дӕргъы иудадзыгӕй куыста фӕндагон змӕлынады фӕткхалӕн цаутӕ рафӕлгъауыныл. Уыцы нымӕцы мидхъуыддӕгты министрады иннӕ дӕлхӕйттимӕ иумиаг рейдты дӕр. Президент куыстуаты архайдӕн аргъ кӕнгӕ банысан кодта позитивон тенденцитӕ, сӕрмагондӕй фыдракӕндтӕ рабӕрӕг кӕныны хъуыддаджы. В первую очередь положительная динамика по раскрываемости преступлений. Не каждое управление, не каждое министерство даже в регионах Российской Федерации может похвастаться такой статистикой. Мы это периодически наблюдаем, статистику наших коллег. Рост раскрываемости за 2025 год составит 8,1% по сравнению с 2024 годом, что подтверждает повышение эффективности оперативной работы, улучшение качества расследований и слаженность действий всех подразделений, что очень важно, особенно в Министерстве внутренних дел. Очень приятно, что статистика по раскрываемости раскрываемости, причем по всем видам преступлений, практически стопроцентная. И что тоже очень важно, общее количество преступлений у нас из года в год уменьшается. И кто бы что ни говорил, Министерство внутренних дел справляется со своими задачами, и результат налицо. Уверен, что вы и впредь будете достойно выполнять поставленные задачи. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг сӕрмагонд хъусдард аздӕхта наркотикон буарадтӕ парахат кӕныны проблемӕмӕ. Схуыдта сӕйраг тӕссагдзинад, уӕлдайдӕр та фӕсивӕдӕн, ӕмӕ ӕрсидт ацы фадыджы профилактикон ӕмӕ ӕхсӕнведомствӕйон куыст фӕбӕрзонддӕр кӕнынмӕ. В этом направлении ведется системная работа. В 2025 году возбуждено 23 уголовных дел по этому направлению. Выявлены каналы поставок, пресечена незаконная деятельность распространителей. Эту важнейшую работу необходимо последовательно продолжать и усиливать по всем направлениям, как в части оперативной деятельности, так и в сфере профилактики и межведомственного взаимодействия. За последнее время мы видим, что самое плотное взаимодействие с Комитетом государственной безопасности, поэтому у нас реальные результаты, которыми может похвастаться как Министерство внутренних дел, так и соответствующие подразделения и в целом Комитет госбезопасности. Гаглойты Алан ма фехъусын кодта, Мидхъуыддӕгты министрады кусджыты мызд фӕбӕрзонддӕр кӕныны фӕдыл куыст кӕй райдыдта, ӕмӕ бахӕс кодта, цӕмӕй куыд гӕнӕн ис, афтӕ тагъддӕр кӕронмӕ баконд ӕрцӕуа. Уый ма банысан кодта, фӕсивӕды хсӕн фыдракӕндтӕ ма руадзыны ахсджиагдзинад, кӕцы домы ахуырадон уагдӕтты, бинонты, хицауадон органтӕ ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕг органты хсӕн координацигонд архайд. Первый этап уже реализован. На последнем заседании правительства я поручил довести эту работу до конца, чтобы повышение заработной платы сотрудники почувствовали уже в этом году. Вместе с тем, особого внимания требует работа с молодежью и профилактика правонарушений. Здесь необходим комплексный подход. Ни Министерство внутренних дел, ни Министерство образования не смогут решить эту задачу по отдельности. Поэтому нужна скоординированная работа школ, семей, органов власти и правоохранительной системы. Прошу обратить руководству министерства особое внимание. Гаглойты Алан растыл банымадта программӕ Ӕдас горӕт-ы реализаци. Банысан кодта, йӕ хайбавӕрд фӕндагон змӕлынады уагӕвӕрд ӕмӕ фыдбылызты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнынмӕ. В 2025 году, по данным системы «Безопасный город», количество нарушений правил дорожного движения, а соответственно и ДТП, значительно снизилось. Это подтверждает, что проводимая нами профилактическая работа дает результаты, а в конечном итоге сохраняет жизни и здоровье наших граждан. Кӕронбӕттӕны президент банысан кодта, паддзахадмӕ ӕхсӕнады ӕууӕнчы ӕмвӕзад комкоммӕдӕр баст кӕй у мидхъуыддӕгты министрады эффективондзинадыл. Генералон прокурор Собаты Григорий дӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, къухы бафтгӕ фӕстиуджытӕ фӕзынд ӕппӕт барадхъахъхъӕнӕг органты координацион ӕмгуыстады фӕрцы, кӕцы хъӕуы ноджыдӕр фӕтыхджындӕр кӕнын. Отрадно отметить, что на протяжении 3 лет мы наблюдаем устойчивую тенденцию к снижению преступности. В сравнении с прошлым годом по республике зафиксировано снижение числа зарегистрированных преступлений на 9,24. Раскрываемость достигла 97,2%. При этом тяжкие и особо тяжкие преступления раскрыли в 100% случаев. Их доля в общей структуре преступности снизилась на 27,6%. Подчеркну, снижение уровня зарегистрированных преступлений отнюдь не связано с практикой укрытия преступлений или необоснованными отказами в возбуждении уголовных дел. В прошлом году органами прокуратуры постановления об отказе в возбуждении уголовных дел не отменялись. Напротив, отменялись постановления о возбуждении уголовных дел, и даже этот факт имел место единожды. Отмечается и значительное улучшение качества предварительного расследования и дознания. Об этом свидетельствует отсутствие фактов возвращения прокурорами уголовных дел следователям для дополнительного расследования, а также снижение числа дел, возвращаемых судами прокурору. Признавая работу органов внутренних дел в истекшем году плодотворной, выражаю уверенность, что в 2026 году наше взаимодействие выйдет на еще более высокий уровень. Прокуратура это не только контролирующий орган, но и ваш надежный партнер в обеспечении безопасности наших граждан. Хыгъдон ӕмбырды раныхас кодта Ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Юрий Кади. На сегодняшний день часть информационного пространства в республике находится в руках анонимов, деятельность которых оплачивается из-за рубежа. А главной их целью является дестабилизация обстановки в республике. Откровенно лживые и ангажированные статьи должны, по мнению их кураторов, сеять хаос и подрывать основу государственности в республике. Я хочу поблагодарить весь личный состав, руководство министерства, СОБР и ОМОН за высокий уровень взаимодействия, за взаимопонимание И налажены взаимоотношения между нашими силовыми ведомствами. Совместно мы сможем выполнить любые задачи, поставленные высшим руководством страны. Ӕмткӕй сисгӕ мидхъуыддӕгты органты куыстӕн конд ӕрцыд стыр аргъ. Черкъоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Абон йе нусон бынатмӕ фӕндараст кодтой Пухаты Станиславы. Уый фӕмард сӕрмагонд хӕстон операцийы. Хъайтарӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы къухдариуӕгад, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕмӕ йе ввахс адӕм. Абон Хуссар Ирыстоны фӕстаг хӕрзбон дзырдтой Пухаты Станиславӕн. Уый хъӕбатырӕй фӕмард сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы йӕ хӕстон хӕс ӕххӕст кӕнгӕйӕ. Йӕ фӕстаг фӕндагыл фӕндараст кӕнӕм ӕмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы цӕрджытӕ, хиуӕттӕ, хӕлӕрттӕ, ӕмхӕстонтӕ, сты республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Уый йе взонг цард радта фидӕны фӕлтӕртӕн ӕмӕ мах никуы ферох кӕндзыстӕм йӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ уарзондзинад йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ, банысан кодта президент йӕ раныхасы. Абон дӕр та, хъыгагӕн, уӕззау хъуыддаджы фӕдыл, уӕдӕ уӕззау хъуыддаг сывӕйын байдайы. Нӕ хъайтартӕй сӕ иу, бынтон ӕвзонгӕй. Кӕсыны ма хъом йӕ сарт кодтаид, йӕ хъӕбулты хъомыл кодтаид йӕ бинойнагимӕ иумӕ. Фӕлӕ мӕнӕ мӕ размӕ жужжытӕ куыд загътой, афтӕмӕй йӕхӕдӕг дӕр сидзӕрӕй схъомыл ис, ма бон йӕ фӕдыл дӕр сидзӕрты уаз. Ӕвзонг бинонты нӕуӕг бынаты мӕнӕ ай ӕппӕт сыхӕгты хсӕн. Йӕ ныййарӕг мад куыд бахахх кодтам хъуымӕ, лӕггад кодтай сыхӕгтӕн дӕр. Фӕлӕ хъысмӕт ӕгъатыр у. Кӕдӕм айста йӕхи лӕппуты хсӕнмӕ, уым йӕхи хъайтарӕй равдыста. Мӕ абон нӕхӕдӕг уынӕм йӕ хъайтардзинад. Йӕ хъайтар лӕджы фӕндагӕй, хъыгагӕн, фыдбылызмӕ бакодтам йӕ сӕрдаскъуыдис. Йӕ разӕйджы бирӕ лӕппутӕ ацыдис мӕ сӕ ма бон ныццӕудженис. Мӕ хӕрдыгӕй иуылдӕр хӕрзмӕ удӕс сосикӕй райдаугӕ сӕ бинонтӕй. Сӕ хъӕбатыр, сӕ хӕстон лӕппуты хсӕнӕй йӕ Хуыцау раскъуыдта уыцы лӕппутӕ та тагъд рӕстӕджы сӕ бинонтыл хорзӕй, уӕлахиздзинадимӕ куыд сӕмбӕлой, ахӕм арфӕ ракӕнӕд Хуыцау. Уӕрӕсейы минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов банысан кодта ӕфсӕддоны хъӕбатырдзинад. Ӕвзонг ӕфсӕддон йӕ хӕстон хӕс сӕххӕст кодта йӕхи ударгъӕй. Мах хъуамӕ фидӕны фӕлтӕртӕн радзурӕм йӕ хъайтардзинады тыххӕй, загъта Кулахметов. Он стал настоящим закаленным воином. И его сослуживцы, которые с ними служили в первый раз и второй раз, говорили, там, где Стас, там всегда спокойно, там всегда уверенно. И в тот роковой случай его служивцы были уверены, что то спокойствие, тот стержень, который есть у Стаса, он обеспечит выполнение задачи и полное выполнение задачи, которые выполняли в тот момент подразделения. Они выполнили долг, но ценой жизни своей. К сожалению, не уберегли Стаса. Но то, что он сделал, это достойно подражания. Это должно закладывать в нас уверенность, что когда есть такие люди, как Стас, мы победим. Потому что такой человек – это настоящий герой, настоящий воин. И мы должны о нем помнить всегда, говорить о нем, что есть у нас такие люди, что воспитала земля осетинская. И пока не будут, будет жить Южная Осетия. Спи спокойно, герой. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хайад райсыны размӕ Пухаты Станислав службӕ кодта милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды. Цыди йыл ӕрмӕстдӕр 34 азы, сидзӕрӕй йын баззад дыууӕ хъӕбулы. Президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ Пухаты Станислав йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Пухаты Станислав баззайдзӕн нӕ адӕмы зӕрдӕйы куыд хъӕбатырдзинад ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕгӕрон уарзты цӕвиттон. Сывӕллоны ӕнӕниздзинадӕн ахъаз у вакцинаци рацӕуыны хъуыддаг. Сывӕллӕтты рынчындоны куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй сӕм ис ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг вакцинӕтӕ. Уӕрӕхдӕрӕй народон ӕрмӕджы. Хуссар Ирыстоны пъланмӕ гӕсгӕ дарддӕр дӕр цӕуы иммунизаци. Сывӕллӕтты поликлиникӕйы ис ӕппӕт вакцинӕтӕ дӕр. Республикӕйы сӕйраг педиатр Хӕныкъаты Лариса банысан кодта вакцинацийы ахсджиагдзинад ӕмӕ бахатыд ныййарджытӕм, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕн ацы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг процедурӕ скӕной афоныл. Национальный календарь прививок у нас функционирует постоянно, независимо от сезона, от подъема или от снижения заболеваемости. И, соответственно, расход вакцины очень активный. И в 2026 году мы сегодня сегодня, вчера, точнее на сегодня, получили всю партию вакцины, которая нам была необходима. На данный момент республика обеспечена практически всем. И очень многим нашим родителям, конечно, это очень интересно. Республикӕйы сӕйраг педиатр уӕлдай ӕргом аздӕхта Мантуйы пробӕ аразынмӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм ис туберкулин. Алы ныййарӕгӕн дӕр йӕ бон у йӕ сывӕллоны ӕрбакӕнын ӕмӕ йын ӕй саразын. Медицинон уагдонмӕ ифтонг цӕуы ӕрранизы ныхмӕ вакцинӕйӕ дӕр. Уый уӕлдай ахсджиаг у, ӕнӕхицау цӕрӕгойтӕ кӕй фылдӕр кӕнынц, уый аххосагӕн. Пентаксим наш тоже очень любимый, долгожданный. Мы его получили, он у нас не успел закончиться, но мы получили новую партию вакцины. Так что, что касается по вакцинации, мы сейчас всем абсолютно обеспечены. И антирабическая, и противостолбнячная, это экстренная вакцинация, и плановая вакцинация в полном объеме у нас есть. Работа детской поликлиники по-прежнему ведется также активно. На сегодняшний день хочу обратить внимание на то, что подъема заболеваемости относительно респираторно-вирусных инфекций нет. К счастью, нет никаких показаний открывать какие-то карантины либо другие мероприятия. Есть случаи заболевания ветрянкой, ветряной оспой. Я не раз об этом говорю, что сезонность имеет свой характер, поэтому я хочу обратиться опять-таки к родителям. Если кто-то обращает внимание на то, что у ребенка повышается температура, даже если она невысокая, есть какие-то элементы высыпаний, не ждать, пока это все обострится, обратиться обязательно к врачу. И врач уже в свою очередь сделает, даст свои рекомендации, сделает назначение. Республикӕйы сӕйраг педиатр Ханыкъаты Лариса банысан кодта, медицинон уагдоны кӕй ис сывӕллӕттӕн хос кӕнынӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Бӕрзонд квалификацигонд дохтыртӕ та ӕрвылбон дӕр цӕттӕ сты не взонг ӕмзӕххонтӕн баххуыс кӕнынмӕ. Сотрудники детской поликлиники обратились к Алану Эдуардовичу о просьбе обеспечить нас телевизорами. Зачем нам нужны телевизоры? Потому что у нас в коридорах, как вы сами видите, бывают очереди. Дети – это дети, их нужно чем-то заинтересовывать. Я сама против того, чтобы дети сидели в телефонах и активно пользовались гаджетами. И единственный выход мы нашли – это обратить их внимание на телевизор, на мультики, то, что они любят. Алан Эдуардович отозвался, откликнулся и подарил нам два очень хороших телевизора. Они были установлены, все довольны, и родители, и дети, и, соответственно, персонал тоже. Хочу поблагодарить руководство Южной Осетии за такой подарок. Республикӕйы сӕйраг педиатр ма ноджыдӕр ӕрсидт ныййарджытӕм, цӕмӕй бӕрнон цӕстӕй кӕсой сӕ сывӕллӕтты планон иммунизаци рацӕуыны хъуыддагмӕ. Цоциты Фатимӕ, Коцты Заринӕ, Гуырдзыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Нӕ республикӕйы гимнасткӕты командӕ фыццаг бынат бацахста Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионаты. Ерыстӕ уагъд цыдысты Невинномысскы. 13-ӕмӕ 15-ӕм мартмӕ эстетикон гимнастикӕйӕ горӕт Невинномысскы уагъд цыдысты Цӕгат Кавказы федералон зылды ерыстӕ. Ерысты хайад истой тыхджындӕр спортсментӕ, сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой спорты мастермӕ кандидаты программӕйы. Хуссарирыстойнаг командӕ Иралимп ацы ерысты хайад иста ныр ӕртыккаг хатт. 2024-ӕм азы бацахстой фыццаг бынат. В Невинномысске у нас были довольно сложные соревнования, у нас были сильные соперницы, но благодаря упорному труду и тренировкам мы смогли завоевать первое место на пьедестале. Хотим сказать огромное спасибо нашему тренеру Земе Лазаревне за ее труд и силы, которые она в нас вложила. Спортсменкӕтӕ цы программӕйы фӕлгӕтты архайдтой, уый арӕзт ӕрцыд сӕрды ӕмӕ карз тохы командӕйӕн дыууӕ хатты ӕрцахста астӕуккаг хӕрзиуджытӕ. Командӕйы тренер Цхуырбаты Зема банысан кодта, программӕйы зындзинӕдтӕ кӕй ис, уый. Хореографи бацӕттӕ кодта Саня Глизина, гимнастикӕйӕ дунейон ӕмвӕзады хореограф. В прошлый раз мы выступали в Моздоке с этим упражнением. Тогда мы тоже завоевали первое место. В этом упражнении самое сложное выстоять равновесие, поворот и показать эмоции. Ерысты нӕ командӕйы сӕйраг ныхмӕлӕуджытӕ уыдысты Кӕсӕг-Балхъары спортсментӕ ӕмӕ Стъараполы командӕ. Тӕрхонгӕнӕг къорды сконды уыдысты куыд уӕрӕсейаг, афтӕ ӕхсӕнадӕмон категориты тренертӕ. Спортсментӕ ныр ӕрывнӕлдтой тренировкӕтӕм, ног элементтӕ ахуыр кӕнгӕ. Гимнасткӕтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ерысты хъӕздыг къӕлиндар. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ивгӕ цӕст. Знауыры районы бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 5, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 3, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 1, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 5, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 8 градусы, ӕхсӕвы та 5, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.